Bueno, ahora ya una vez que terminamos los bracitos, los vamos a coser. Aquí lo podemos cerrar en círculo, coser en círculo o nada más en planito. Y estos nada más los doblé y se los vamos a poner aquí así. Se los vamos a poner en la segunda vuelta del color de la camisa o blusa. Ya saben, escondemos el hilo y vamos a coser el otro de una vez. Y escondemos el hilo también. Bueno, ahora lo siguiente que vamos a hacer es el peto del overol. Vamos a engancharlo aquí. Más o menos son, bueno, son 8 puntos. Entonces, 2, 4. Ajá. Entonces, más o menos buscan el centro y de aquí para acá hago 4. Aquí vamos a ir agarrando el hilo para que nos quede escondido de una vez. 3, 4, 5, 6, 7 y 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Volteo el muñequito, el tejido, y voy a hacer 8. Son 2, 3, 4, 5, 6,
7 y 8. Vuelvo a voltear el tejido y vuelvo a hacer 8 puntos. 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7 y 8. Otra vez. Tres, 4, 5, 6, 7 y 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Ahora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doy la vuelta. Llevamos 2, 4, 6. Llevamos 6 vueltas. Y son 7 vueltas. 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Déjenme ver cuántas cadenitas. Eso se me olvida. A ver, dice... no dice. Bueno, vamos a hacer 10 cadenitas. A ver, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 son muy pocas. 11, 12, 13, 14, 15. Con 15 cadenitas. Y al ratito apunto en el patrón. 15 cadenitas y enlazo las cadenas al tejido. Y aquí lo único que voy a hacer es esconder el hilo. Y ahora engancho aquí. Y hago 15 cadenitas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Y se lo pongo igual. Aquí más o menos. Entonces aquí enganché. Igual corto el hilo. Jalo y voy a esconder ya saben, esto háganlo con calma para que no tengan problemas. Y aquí pues lo único que voy a hacer es esconder también el hilo.
Y al final cortamos pues el excedente del hilo. ¿Sí? Entonces va quedando así. Ahora vamos a hacer el cabellito. Espero que me alcance. Si no, le voy a tener que cambiar el color. Bueno, vamos a hacer... A ver, ¿dónde está? Ay, cómo me tardo. Sombrero, brazos, la torre. Tampoco lo tengo apuntado. Ah, sí. Por fin lo encontré. Vamos a hacer un anillo mágico. Y en la primera vuelta vamos a hacer 6 puntos bajos. Son 2, 3, 4, 5 y 6. Cierro la primera vuelta. Para la segunda vuelta voy a hacer 12 aumentos. Son 2, 4, 6 aumentos, perdón. 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Para la tercera vuelta voy a hacer un punto y un aumento para terminar con 18 puntos bajos. Llevo 1, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 y 18. Para la cuarta vuelta voy a hacer 2 puntos y un aumento para terminar con 24 puntos bajos. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 y 24. Para la quinta vuelta voy a hacer 3 puntos y un aumento para terminar con 30 puntos bajos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 y 30. Ahora voy a hacer 3 vueltas más de 30 puntos bajos. Son 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28,
29 y 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30. Entonces van 2, 4, 6, 7 y falta una. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 y 30. Ahora, para la siguiente vuelta voy a hacer 3, 4 cadenas y regreso con 3 puntos bajos. Engancho, un punto deslizado y otra vez 3, 4 cadenas y 3 puntos bajos. Engancho 1, 2, 3, 4 y regreso con 3 puntos bajos. ¿Sí? Eso vamos a hacer por toda la vuelta y ahorita que termine la vuelta ya nos vemos para el siguiente paso. Bueno, una vez que terminamos toda la vuelta nos va a quedar así el cabello. Entonces ahora vamos a hacer el sombrerito. Para el sombrerito vamos a hacer un anillo mágico. Dentro de él vamos a hacer 6 puntos bajos. 2, 3, 4, 5 y 6. Para la segunda vuelta vamos a hacer 6 aumentos para terminar con 12 puntos bajos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 y 12. Para la tercera vuelta vamos a hacer un punto y un aumento para terminar con 18 puntos bajos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 y 18. Para la cuarta vuelta vamos a hacer 2 puntos bajos y un aumento para terminar con 24 puntos bajos. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 y 24. Para la quinta vuelta vamos a hacer 3 puntos bajos y un aumento para terminar con 30 puntos bajos. 4, 5, 6, 8 y 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 26, 28, 29 y 30. Ahora vamos a hacer la vuelta 6 y la vuelta 7 con 30 puntos bajos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hago una más. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 y 30. Ahora vamos a hacer la vuelta 8, vamos a hacer 4 puntos bajos y un aumento. 3, 4, para terminar con 36 puntos. 5, llevamos 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 y 34, 35, 36. Ahora para la vuelta 10 vamos a hacer 36 aumentos para terminar con 72 puntos bajos. 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 6, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 51, 52, 8, 9, y 72. Ahora vamos a hacer la vuelta 11 y la vuelta 12 con 72 puntos bajos. La vuelta 11 y la vuelta 12 con 72 puntos bajos. Ahorita vemos las siguientes. Terminando esas dos vueltas, vemos cómo va. Bueno, este sombrerito nada más tiene 11 vueltas en total. Es que no sé por qué sentí que me faltaban, pero no, estaban bien. Entonces ya lo único que van a hacer aquí es esconder los hilos. Le pueden hacer un nudo y lo pueden cortar. Entonces vamos a poner a calentar la pistola de silicón. Y mientras vamos a hacer las orillitas de aquí. Para las orillitas de aquí lo único que van a necesitar es enganchar la hilesa y hacer 3 cadenitas. En el siguiente hacemos otras 3 cadenitas. En el siguiente hacemos otra vez 3 cadenitas. Acuérdense de ir enlazando hacia el bracito, la manita. Tres, 1, 2, 3. Vamos aquí.
2, 3. Ponemos aquí 1, 2 y 3. En el siguiente 2, 3 y en el siguiente. Aquí ya nada más vamos a esconder el hilito. Y le cortamos. ¿Sí? Vamos a hacer lo mismo en las dos piernitas y en el bracito. Por el momento vamos a pegar el cabellito. Para el cabellito ya saben, lo más centrado que puedan. Si se lo quieren coser, quedaría perfecto. ¿Sí? Bueno, ahora aquí le podemos pegar lo que les dije del adornito. O le pueden poner unas rositas. Ya si no tienen nada, un botoncito o dos botoncitos aquí. Eso ya nada más es así como para ponerle alguna cosita ahí. Les digo, son cositas de fantasía, no cuestan. Un adornito y ya. Bueno, creo que por el momento de silicón ya no vamos a utilizar. Entonces vamos a coser los detalles de la carita. Entonces aquí vamos a hacer la lucecita de abajo para arriba. Así y así. Ahorita sí usé todas las 2 hebras no, aquí son 4 hebras de hilaza blanca para que quede bastante marcada su expresión. Pero eso ya saben que es a su gusto. Entonces aquí voy a agarrar el hilo para bordar. Y le vamos a hacer unas pestañitas.
de aquí de donde se termina el blanco hacia acá 2 puntos, y las pestañitas de arriba empiezan del mismo punto de donde terminamos acá hacia acá. Y aquí le vamos a hacer unas pequeñas cejas. Ese también tiene, nada más que con el cabellito pues no se ven. Para acá. Bueno, entonces aquí vamos a hacer, por decir, la boquita. Se la vamos a hacer del otro lado. Se la podemos poner así o se la podemos poner así. Y ahorita le puse nada más así en rayita. Si quieren hacerle alguna otra expresión, pues ya le cambian a la que ustedes sepan. Sí. Y es uno. De preferencia traten de ser simétricos lo más que se pueda. Ya si no se puede, pues ya. Luego yo no puedo, o sea, también, no creo. Yo los aconsejo, pero de eso que pueda, pues no. Ya saben que también les tienen que cortar todos los detallitos que hayan quedado o esconder los hilos. Eso sí es importante, tómense su tiempo. Y así queda la carita. Ya aquí ya saben, nada más. Esto es opcional. Yo al principio no les ponía nada de maquillaje. Sí, ay no, se van a manchar. Si me quedan mal, nada más van a quedar ahí echados a perder. Búsquense un rubor que no pinte mucho. La verdad lo que tiene es que, ahí me lo encontré, ¿no? Porque ya casi no me maquillo. Pero lo que tiene es que al principio se puede ver así como muy rosado y termina viéndose así, muy bajito, muy tenue ahí. Y como es como rubor, no sé qué, pues hagan de cuenta que tiene como brillitos. Entonces se ve muy bonito. En la cámara no se notan esas cosas, pero sí está simpático. Entonces ya búsquense un ruborcito y nada más que sea para sus monitos, cualquier marca, cualquier cosa, nada más que les guste. ¿Sí? Aquí le pueden poner aquí para que quede más marcada la carita o no ponerle como este. Eso ya es a su gusto. Entonces ya nada más nos falta ponerle este pedacito a todas las cadenitas y ahorita nos vemos para hacer el moñito. Bueno, ahora lo único que nos falta es vamos a hacer un anillo mágico. Es una florecita. Y hacemos 2 cadenas, 1 y 2 puntos altos, 2 cadenas, enlazo dentro del anillo mágico y repito lo mismo por 5 veces. 2 cadenas, 2 puntos altos, 2 cadenas,
enlazo. Llevo dos cadenas, 2 puntos altos, 2 cadenas y enlazo. Llevo 3, 2 cadenas, 1, 2 puntos altos, 2 cadenas y enlazo. 2 cadenas, regreso a la mosca, 2 puntos altos y 2 cadenas. Entonces cierro aquí. Ahora sí dejo hilo, no mucho pero suficiente, y cierro aquí. Entonces aquí lo único que voy a hacer es apretarlo lo más que pueda y le hago un nudito. Entonces inserto el hilo y ahora lo vamos a hacer en 2, 4, 6, 8. En la vuelta 8, 2, 4, 6, 7, 8. Sería aquí. Bueno, aquí lo único que voy a hacer es ir pasando el hilo un punto sí y un punto no, como si estuviera hilvanando nada más. ¿Sí? Bueno, esto ya está súper fácil. Aquí ya le tejí las orillitas, que era lo que nos faltaba, y ya lo único que queda es el sombrerito. Pues espero que les haya gustado. Si les gustó, ya saben, los que no están suscritos, suscríbanse, salúdenme, regálenme un like, algo. Algo que se note que ahí están. Me da mucho gusto cuando me llegan a saludar. Ustedes no tengan pena. Yo soy una persona muy social. Cuando no estoy con mis migrañas, ¿verdad? Pero últimamente he estado más distraída ya. Tampoco es como que se me curen, pero sí me estoy tratando de distraer en otras cosas y bajarle el estrés. Les digo que es muy buena la terapia del tejido. Nada más que pues si no hay que abusar en todo lo que nos exijamos, porque entonces se vuelve también súper caótico, porque imagínense que les piden algo y ustedes se comprometen y que rapidísimo. No, pues no. Regresamos solitos a nuestro caos, nuestro estrés. ¿Va? Entonces tómenselo con calma, suscríbanse, no sé, regálenme un me gusta, si es que les gustó, claro. Lo que pueden hacer si quieren es ponerle aquí un hilito, ya saben, para amarrarle el sombrerito. Me quedó más ajustado, entonces pues no se me cae tan fácilmente. Se puede quitar, pero no se cae. Creo que me quedó un poquito más flojo, y entonces
pues sí lleva un poquito más el riesgo de caerse. Pero les digo, están muy sencillos. Realmente es un trabajo bueno, de no mucho tiempo. Es que todo depende de cómo tejan, ¿verdad? Obvio. Pues aquí están mis espantapájaros. Ya les digo, les voy a poner algo aquí, un hilito. Le pueden poner unas 2 puntaditas o de silicón y ya queda listo. Pues así nos quedó, espero les haya gustado y nos vemos en el próximo video. Hasta luego, muchas gracias por verme.